Tanah sawit kito bali ke dah? Tanah sawit. Ah, tu ah. Tu apo lai? Sawah. Yo. Sawah 8 hektar. Ah, tu dah. Tanah sawit alah sangenek 20 hektar alah. Iyo dah. Matilah kito ni kayo. Nombor urang di Aler tu. Iko, iko nyo ah, ni ah, den. 08150021000. Ah, tu nyo ah. Ah, telepon lai. Lai nyo angkek piak. Halo, dah, tunggu sebentar, dah. Halo. Iya. Assalamualaikum. Amak indak utek bana bahasa Indonesia doh. Kau tanyo ni lansuang ago alah mah. Yo, Pajero, buah apo sabungkuih kini? Eh, Pajero sabungkuih. Eh, cek kau bakso, eh. Ayo, amak maknum lah. Hah? Maknum lah, maklum. Yo, itu cek den. Paman ni. Ayo. Ha. Ado lo tipe, gai. Ado lo tipe dah. Nan rancak. Nan rancak buah apo ago kini Pajero Super tu, betuah? Le doh. Kurang dari sa-M dah. Nan paliang tenggi buah apo? Itu nan paliang tenggi kau katon, agak iko ka talu-talu intan ka mandarat, ah. 3M ago nan tenggi dah. Alah itu M ah.